guys, welcome back to my YouTube channel dan selamat datang di channel Dia Lova. Sebelum mulai video kali ini guys, please subscribe ya, karena subscribe gratis dan biar aku tambah semangat bikin videonya. Oke, seperti judulnya, jadi aku ada banyak banget paket dari Shopee dan aku juga akan unboxing ke kalian satu persatu dan link untuk semua barangnya itu akan aku taruh di bawah linknya. Oke, langsung aja guys, barang yang pertama. Barang yang pertama aku beli sebentar. Oh, nih aku beli Colgate. Jadi sebenarnya barang-barang ini tuh ada yang kalian butuhin juga mungkin buat mudik ya kan. Aku beli Colgate yang pertama. Jadi ini kayak mouthwash gitu dan harganya dari 49.900 jadi cuman 19.000. Aku akan taruh di sini ya. Nih, dan aku juga dapat gratis ongkir karena kebetulan aku beli di Big Ramadan Sale dari Shopee. Jadi waktu itu aku dapat 10 kali gratis ongkir, terus dapat cashback 3% dan banyaklah cashbacknya sampai aku tuh akhirnya dapat poin banyak. Jadi itu harganya 19.000. Kita langsung buka aja. Jadi bentuknya kayak gini. Tadinya ada kardusnya guys, biasa kardus kayak Shopee gini, cuman aku udah pakai karena butuh banget waktu itu. Dan itu aku beli yang wow gede banget, 19.000. Wow. Nah kan, nih tuh, ini seliter ya. Berapa sih ini? Oh, ini 750 ml guys, cuman 19.000 dan aduh ini bermanfaat banget. Jadi mungkin yang bulan puasa mau pakai kumur-kumur bisa banget nih kalian beli biar seger ya kan. Nih Colgate. Dan next ya, barang yang kedua. Kemarin ada kan dari kalian yang request Kak haul apa namanya, spray. Nah aku kebetulan cuma dapat satu. Ini aku beli dari Kintakun dari harga 108.000 jadi cuma 54.000. Tuh di samping kalian bisa lihat, dan aku juga masih dapat gratis ongkir. Ini juga ukurannya yang 180 kali 200, jadi buat kasur kalian yang gede. Nggak mungkin aku pakai di kasur ini karena ini bukan kasur king, kebetulan kasur yang ini single. Nanti aku juga akan beli lagi dan aku mau langsung buka. Oke, wow. Motif aku beli yang warna biru karena motifnya udah nggak bisa pilih ya. Dan itu bener-bener cepet-cepetan banget karena banyak banget yang mau. Nih, ini kayak gini. Oh sorry, ini depannya tuh bentuknya kayak gitu guys. Dan kita lihat bahannya kayak apa sih. Biasanya sih kalau Kintakun setahu aku bagus ya. Kalian komen di bawah dong, mungkin yang punya Kintakun di rumah gimana sih bahannya, adem kah apakah. Aku mau langsung sobek aja guys. Oke, jadi ini setelah aku buka tuh warnanya cantik banget, bahannya juga menurut aku bagus. Emang Kintakun tuh bagus. Intinya kayak gini lah ya motifnya. Tuh kalian dapat sarung bantal juga, tapi cuma dua bantal guling sama bantal kotak. Nih ini sarung bantalnya, warnanya coklat, birunya lebih tua dan cantik banget sih ini. Sayang banget nggak ada yang ukuran panjang aku yang single. Jadi ini buat yang king, ini bantalnya lagi dan ini spraynya. Tuh motifnya cantik banget, tau gak sih ya. Next, spray udah dan kalian bisa coba cek di Kintakun. Nanti linknya aku akan taruh di bawah ya guys ya. Semua yang aku beli di sini aku akan mulai taruh link di bawah. Jadi biar kalian juga nggak bingung. Oke. Next aku beli catokan. Jadi ini karena aku punya satu catokan dan itu aku udah lama banget, hampir 2 tahun. Dan aku lihat aku nemu catokan si Brown BR 1402 dan setahu aku ini best seller banget buat catokan. Jadi aku juga beli, kebetulan aku juga pakai GoSend instan dan masih dapet free ongkir tuh, kalian bisa lihat. Jadi ini juga promo. Rata-rata tuh catokan ini memang harganya 300 sampai 400 di toko Cenivi_all_shop. Itu tuh dari harga 300.000 jadi cuman 165.000. Tuh kalian bisa lihat, dan aku masih pakai gratis ongkir. Jadi total diskon pengirimannya juga aku nggak kena, itu minus 20.000. Dan aku punya koin Shopee 41.000. Jadi aku cuma bayar 123.750. Dan ini kayak aduh bagus banget, tau gak sih. Aku seneng banget dapet catokan ini. Cuman aku nggak mau langsung pakai ya, karena kebetulan aku juga udah nyatok.
Dan katanya catokan ini tuh bagus banget buat kalian yang suka curly. Tuh, jadi kalau kalian yang rambut panjang suka curly, catokan brown ini tuh kayak bagus banget. Aku beli yang warna putih, sebentar ya guys. Atau kalian komen di bawah dong, mungkin ada yang punya catokan ini nih. Nih namanya catokan brown 1402A ini serinya tuh. Dan ada penjelasan pemakaiannya juga ya. Jadi ada caranya, nanti kalian bisa baca. Dan kita langsung buka aja. Gimana cara ini? Wow, bagus banget. Aku beli tuh. Ini kabelnya dan ini catokannya. Wow, ini sih bagus banget, beneran sesuai picture-nya. Dan kalian bisa atur suhunya nih. Tuh cantik banget si brown. Aku udah pengen banget ini dan bagus banget sayang. Aku nggak coba dulu ya kali ini ya, nggak apa-apa ya. Tuh. Oke, next, catokan udah. Please ya, kalian komen di bawah kalian yang udah pernah beli catokan ini gimana sih kalau pas dipakai ya. Next, ini ada aku beli. Aduh, ngapain gue beli beginiannya? Jadi aku ada beli ini tuh sebenarnya kayak sponge dari Bagus Smart ID. Dan ini tuh aku beli pas lagi diskon juga. Jadi aku beli Magic Sponge sama Bagus Kapur Ajaib. Magic Sponge ini tuh dia bisa kayak buat kayak yang kerak-kerak di kompor atau di apa sih peralatan dapur kalian. Kalian bisa pakai ini. Kalian coba cek aja ya, nanti linknya aku taruh di bawah ya. Ini aku buka dulu sebentar. Dan aku beli kayak kapur gitu buat kalau ada kecoa. Nih, ini kapurnya biasa. Ini aku kebetulan promo juga dari 9.700, jadi cuman, sorry guys, tadi pas rekam mati baterainya. Jadi aku ulang lagi ya, ini aku yang dari Bagus Smart ID. Tadi yang apa namanya, kapurnya udah, dan aku beli sponge. Jadi ini tuh dari harga sebenarnya 20.000 dapat 2. Cuman pas aku beli cuman 10.000. Nanti akan aku taruh di sini. Tuh kalian bisa lihat. Jadi 10.000 dapat 2. Tuh. Aku kira 2 itu maksudnya 2 ini nih 10.000. Ternyata enggak. Ternyata tuh 2 tuh kayak 2 kali ini. Jadi aku dapat 4 guys. Tuh, dan murah banget, ini bisa buat kerak gitu. Kita coba buka satu kali ya. Yang ini aja deh. Jatuh. Nih, kalian bisa pakai nih. Ini bentuknya kayak gini, bisa buat bersihin kerak, alat-alat apa namanya? Perabotan rumah tuh. Ini ya. Pokoknya aku dapat ini ada 4 biji. Nih. Dah. Itu yang dari Bagus Smart ID. Next ya. Next aku ada dari Paro Shop kalau nggak salah deh, sebentar ya. Aku lupa. Iya, bener. Ini yang next dari Paro Shop. Jadi aku tuh beli, nih kalian bisa lihat, aku beli tempat kartu nanti yang akan aku tempelin di belakang handphone ini. Tempat kartu sama beli power bank 60.000 mAh. Ini juga aku beli pas lagi sale dari 86.000 jadi cuma 55.000. Kalian bisa lihat aku masih dapat free ongkir udah 10.000. Dan di sini tuh ada apa namanya, kayak kode diskon dari tokonya gitu loh, 30%. Jadi aku masih dapat cashback 23.895. Ini dalam bentuk koin Shopee ya. Jadi intinya 2 barang ini aku beli cuma dengan harga 55.755. Oke, dan barangnya kayak apa? Yuk kita buka yuk. Ini barangnya kayak gini, karena aku pikir power bank pasti aku butuh, jadi aku beli aja. Dan aku sih waktu itu milih yang warna pink. Sebentar ya. Pink, bentuknya kayak apa? Nih, ini ada kotaknya. Sorry, gue salah buka guys. Mohon maaf. Ini ternyata bukan yang dari Paro. Hahaha. Itu yang satunya ada mouse. Aduh. Dan baru nggak, pantesan kok kayaknya kecil. Ini yang dari Paro Shop. Ternyata yang ini aku salah ambil karena bentuknya sama-sama kecil. Oh my god, sorry ya guys. Ini yang dari Paro Shop. Yang itu nanti habis ini akan aku review. Dan ini power banknya warnanya pink, lucu banget ya. Kita lihat ya. Nah, bentuknya kayak apa? Kayak gini guys, tuh. Nih.
bentuknya kayak gini, ada kabelnya kecil, jadi enak banget dan lucu banget nih. Tuh. Dia colokannya cuma satu ya, jadi cuma bisa buat satu HP. Nih nyala. Ini sama, ini buat di belakang case gitu, yang aku bilang buat naruh kartu. Kita buka dulu guys. Aduh, gunting aja lah ya, susah guntingnya mana, udah ketumpuk ya kan, udah nemu. Ini bisa set. Wow, lucu juga ini, lucu, seneng banget. Nah ini yang kayak gini nih bentuknya, jadi kayak hologram gitu ya, warnanya kayak mengkilap, silver mengkilap gitu. Dari harga 29.000 jadi cuman 24.650. Jadi ini ada lemnya di belakang, terus ini tuh bisa buat kayak naruh kartu gitu atau uang juga bisa. Tapi kayaknya aku lebih prefer kartu deh. Oh, dan ini ternyata 2 slot loh. Nih, 1, 2. Lumayan lah ya. Mungkin kalau kalian malas lagi cuman mau bawa HP, kalian bisa bawa ini aja, tempelin di belakang, taruhin duit 100.000 gitu atau 200. Ini caranya gini, terus kita akan pasang di belakang sini. Tapi ini aku pakai silikonnya jadi nggak langsung. Gimana ya, gini aja deh. Set. Nah, udah. Tuh, jadi ada sakunya gitu, kita bisa taruh uang, bisa taruh kartu ATM mungkin nih. Ini ya guys ya. Oke, next ada yang tadi udah aku buka, yang ternyata aku salah buka, sorry banget ya guys ya. Jadi aku beli mouse wireless, emang aku butuh buat laptop. Aku belinya di Sweway ID, nanti akan aku taruh linknya di bawah. Dan ini juga pas lagi promo nih, kalian bisa lihat dari harga 30.000 jadi cuman 15.999. Dan aku dapat koin Shopee juga 1.600 waktu itu kalau nggak salah 3% atau 6%. Nah tadi bungkusnya yang ini ya, yang udah aku buka, bentuknya tuh kayak gini, dia wireless nih, kayak gini guys. Tuh lucu ya, aku nggak tahu deh, ntar aku lihat dulu dalamnya. Wow, nggak bisa guys, apa ini buka, susah banget. Oh gini doang ya, berarti tinggal langsung pakai kali ya. Oh ini udah ada on off nya, udah gini doang. Ntar aku coba deh bisa apa enggak ya. Nih, ini 15.999. Oke, jadi itu aja semuanya barang tadi yang aku beli. Barangkali kalian ada yang butuh salah satu barang itu, kalian bisa klik link di bawah. Mudah-mudahan masih ada sale. Oke, kalau kalian suka video kali ini, please like dan komen di bawah. Kalian komen di bawah, kalian mau aku bikin video apa lagi, atau kalian silahkan berkomentar tentang produk-produk tadi, nggak masalah. Jangan lupa subscribe ya guys ya, dan nyalakan loncengnya dong biar kalian nggak ketinggalan setiap aku upload. Terima kasih yang udah nonton video kali ini, dan sampai jumpa di video selanjutnya. Bye.